Wel, yn bendant, mae yna fantes gystadleuol i ni fel busnes, a mae Hugh James yn busnes Cymraeg, a felly mae fe'n bwysig iawn i ni bod ni gallu ddarparu gwasanaeth cyfreithiol i'r cwsmeriaid ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae ymchwil ni yn dangos bod nhw yn dod nôl ato ni, achos bod ni'n gallu trafod y busnes nhw trwyddo y gyfrwng Gymraeg. Fel fi wedi gweld dros y blynydde gyda cwsmeriaid ni, maen nhw yn teimlo bod nhw'n, mewn barn fi, yn ymlacio rwsut pan fi'n siarad Cymraeg i nhw. Maen nhw'n gyfeillgar bod y ffaith bod ni'n gallu trafod y busnes yw yn Gymraeg. A fel siŵr o fod, fel gallu di dychmygu, mae pethau ni'n trafod gyda nhw ambell waith yn ddifrifol iawn i nhw. So mae'n bwysig iawn bod nhw'n gallu ymlacio mewn cwmni cyfreithiol. Y hoff gair fi yw y gair gwdi hw. Y reswm yw, mae fe'n swno fel y can yr aderyn 'na.